Við fáum svona dæmi og ætlum að einfalda það. Þá getum við bara einfalda þættina saman sem hafa eins veldi á óþekktu stærðunum. Og hér það þannig að þessi hérna liður og þessi hérna liður eru með eins veldi á óþekktu stærðunum. Við skulum þá byrja á þeim. Og 3 a í öðru, b í öðru mínus 1 a í öðru, b í öðru myndi það gefa okkur 2 a í öðru b í öðru. Við erum alltaf að hafa í huga að þetta eru raunni 1 a í öðru, b í öðru. Þannig að það má alveg skrifa einn eins og ég gerði núna. Næstu tökum við fyrir þessar hérna stærðir. Við sjáum að þannig bara a í öðru og svo venjulegt b, þess að b í fyrsta veldi. Og við finnum það líka hér. Þá getum við einfaldað þetta og þá hugsum við bara fyrst, ok, með plus 2 a í öðru b, plus 4 a í öðru b. Og þetta myndi þá gefa okkur 6 a í öðru b. Og þá við bara eftir þessi stærð hér. Og við getum ekki gert til að einfalda hana, þannig að við skrifum hana bara beint eins og hún er. A, B, í öðru. Og það var alltaf við í samlagningu á svona að veldin breytast ekkert þegar við erum að leggja saman. Þannig að athugi það að við erum að halda þessu inni. Þetta hækkar ekkert. Við sem að leggja saman þetta til dæmis og þetta. Þannig hafið það í huga. En þetta er þá allavega að loka svarið okkar.